הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ"א עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע דריי שורות. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. ווי מיר ווייסן אז די תורה וויל דיך עפעס מצווה זיין, איז דא צוויי וועגן וואס די תורה קען רעדן. אדער קען די תורה רעדן בלשון עשה, טו א געוויסע זאך, גיי לייג תפילין, טו אן ציצית, מאך א מזוזה, תורה זאגט דיך א פאזיטיוו קאמאנד, גיי טון א געוויסע זאך. איז וואס געשעט ווען איד גייט עס נישט מאכן? לאמיר זאגן קרישמע, ער האט נישט געליינט קרישמע. באקומט יעצט סקילה? באקומט יעצט כרת? מלקות? חייב חטאת? וואס איז די הלכה? איך האב עס נישט געטון, די תורה האט מיר געזאגט גיי טון און איך האב נישט געטון. און אויף דעם די כלל איז אייביג, אויב ס'איז אן עשה, די תורה זאגט מיר טו עפעס, זאלסטו וויסן זאגט מיר נישט די תורה וואס די שטראף איז. נאך 120 וועסטו קומען אויף יענע וועלט, יו וויל פיינד אוט וואס די שטראף איז. אבער מען קען דאך נישט מחייב זיין א חטאת, סקילה, כרת, מלקות, ניין גארנישט דערפון, ס'איז אן עשה, דו האסט נישט מקיים געווען עשה, פיין, אויף יענע וועלט וועט מען דיך שטראפן דערפאר, אבער צו זאגן דא דו באקומסט עפעס א געוויסע שטראף, דאס קענסטו נישט באקומען. אויפן אנדערע זייט איז דא א לאו, די תורה זאגט מיר א געוויסע זאך, טו דאס נישט, עס נישט חלב, עס נישט דם, עס נישט שרצים, די תורה זאגט מיר עטליכע לאווים וואס דאס טארסטו נישט טון, דאס הייסט א נעגעטיוו קאמאנד, און אויף דעם זאגט מיר די תורה אייביג, זאלסטו וויסן אז דו גייסט יא עובר זיין, במזיד, אדער באקומסטו כרת, אדער דארפסטו באקומען סקילה, אדער באקומסטו מלקות, די תורה האט א געוויסע range פון עונשים וואס דאס באקומסטו אויב דו ביסט עובר אויף א לאו. עס איז דא לאווים וואס אויף זיי באקומט מען כרת, ווי למשל חלב. אז א מענטש האט געגעסן חלב, ער איז געווען א מזיד, באקומט ער אויף דעם כרת. יעצט, ווען באקומט ער כרת? דאס איז נאר אויב עס איז געווען א מזיד. אויב איז ער געווען א שוגג, ער האט נישט געכאפט. די שטיקל וואס ליגט פאר אים האט ער געזען, ער האט געמיינט ס'איז נארמאלע גוטע פלייש האט ער עס געגעסן, און שפעטער כאפט ער זיך איין מינוט, דאס איז חלב. אדער האט נישט געוואוסט דאס איז אסור. די הלכה איז אויף דעם איז, דארף איך ברענגען א חטאת. דאס הייסט במזיד ביסטו חייב כרת, בשוגג דעמאלס ביסטו חייב חטאת. וואס איז אויב ס'נאך א שלב דא? דער מענטש זיצט דא און ער עסט, און עדים קומען אים און זיי ווארענען אים אן און זאגן רבי איד, וואס טוסטו דא? דאס הייסט ער באקומט דא עדים מיט התראה. אויף דעם איז די הלכה, חוץ דעם וואס ער איז דאך דא א מזיד, מען ווארנט אים, רבי איד הער אויף צו עסן, דו ביסט עובר אויף א לאו, און ער עסט ווייטער, דאס הייסט ער איז א מזיד אויב אזוי באקומט ער כרת, חוץ די כרת באקומט ער אויכעט מלקות. בית דין געבט אים מלקות אויף דעם וואס איז דא געווען דא עדים מיט התראה. דאס הייסט לאמיר צוזאמען נעמען די לאו. במזיד, כרת, אויב ס'איז געווען מיט עדים מיט התראה איז חוץ די כרת באקומסטו אויכעט מלקות, אויב ס'איז געווען בשוגג, דעמאלס ביסטו חייב חטאת. אויפן אנדערע זייט אן עשה איז נישט דא קיין שטראף אויף דעם. די פאזיטיוו קאמאנד, קרישמע, תפילין, מזוזה, איז נישט דא קיין שטראף אויף דעם. יעצט, ס'דא צוויי exceptions צו די זאכן. די צוויי exceptions זענען מילה מיט פסח. די תורה זאגט מיר אן עשה, גיי דיך מל'ן, גיי ברענגען א קרבן פסח, און די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן אז דו גייסט עס נישט מאכן, ביסטו חייב כרת. אבער דאס איז נאר די צוויי עשה, מילה מיט פסח. נארמאל אויף אן עשה איז נישט דא קיין שטראף אויף דעם. איז די גמרא געהאט א פראבלעם דא. אז מען קומט צו יום כיפור, זאגט אונז די תורה א פאזיטיוו קאמאנד, ועניתם את נפשותיכם. די צענטע פון תשרי, ועניתם את נפשותיכם. די לשון, אז מען הערט צו צו דעם לשון, זאגט מיר די תורה טו א געוויסע זאך, ועניתם דו דארפסט זיך גיין מענה זיין. דאס הייסט די תורה רעדט דא צו מיר בלשון עשה. האבן מיר יעצט געזאגט אויב די תורה רעדט צו מיר בלשון עשה, מיינט דאס אז ס'נישט דא קיין שטראף דערפאר. למעשה מיר ווייסן דאך אז די תורה זאגט אונז זייער קלאר, כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונכרתה מעמיה, דאס הייסט די תורה זאגט מיר אז דו ביסט געווען א מזיד, און דו האסט דיך נישט מענה געווען, באקום איך כרת אויף דעם. איין מינוט, אבער ס'איז אן עשה האב איך געמיינט, ניין? די לשון וואס דו רעדסט צו מיך איז ועניתם את נפשותיכם. און וויאזוי קענסטו מיר געבן כרת? נאך מער ווי דאס, די משנה זאגט אונז, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, די ערשטע דין, איז געשטאנען אכל ושתה בהעלם אחד, אינו חייב אלא חטאת אחת. די מענטש בשוגג האט ער געגעסן יום כיפור, זאגט מיר די משנה, דו דארפסט גיין ברענגען א חטאת. איין מינוט, וואס טוט זיך? ועניתם את נפשותיכם איז אן עשה. זייט ווען איז דא אן עשה וואס מען דארף ברענגען אויף דעם א חטאת? דאס הייסט אזוי, יום כיפור בעצם די לשון התורה איז אן עשה, תורה זאגט נאר גיי טו עפעס ועניתם את נפשותיכם, למעשה די עונש, די וועג ווי די תורה פירט זיך אויף צו דעם איד וואס האט עובר געווען, איז אזוי ווי עס איז א לאו. און וואס טוט זיך דא? איז דאס אן עשה אדער איז דאס א לאו? וואס טוט זיך דא? און אויף דעם האט די גמרא שוין גערעדט ביז אהער און די גמרא קלאר פארשטאנען ניין, זאלסטו וויסן, יום כיפור אוודאי איז א לאו. אוודאי ס'איז א געהעריגע לאו, און פאר דעם במזיד ביסטו חייב כרת. איי פארוואס שטייט עס בלשון עשה? האט מען שוין געזאגט מ'האט נישט געטראפן א וועג וואס מ'קען עס שרייבן בלשון לאו. פיין. איז פאר דעם איז די גמרא יעצט ווייטער געגאנגען געזוכט okay. אונז האבן דא די דין פון עינוי, מ'טאר נישט עסן מ'טאר נישט טרינקען אויף יום כיפור. וואס איך ווייס פון דעם זאלסטו וויסן רבי איד, אז דו גייסט עובר זיין במזיד ביסטו חייב כרת, דאס ווייס איך, און איך ווייס בשוגג בין איך חייב מלקות, נישט בין איך חייב חטאת, מיט עדים מיט התראה בין איך חייב מלקות, דאס הייסט איך ווייס דאס איז א געהעריגע לאו, איך ווייס ס'איז דא אן אזהרה כאילו א לאו דארף דיך אייביג האבן די תורה זאגט דיר זאלסטו וויסן אז דו גייסט דאס און דעם טון, עסטו עובר זיין און דאס און דאס וועט זיין א שטראף. און פאר דעם זוכט די גמרא יעצט, ווי זעה איך ביי עינוי? ווי זעה איך ביי דעם לאו וואס דו גייסט יעצט רופן לאו אז מען טאר נישט עסן מען טאר נישט טרינקען אויף יום כיפור, ווי טרעפט מען דאס? און די ערשטע תירוץ איז די גמרא געווען רבינא. רבינא האט אונז געוואלט ענטפערן זאגן אזוי, איך האב דא א גזירה שווה, איך האב א גזירה שווה צווישן עינוי מיט מאכן א מלאכה. ביי אונז איז געשטאנען בעצם היום הזה, כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונכרתה מעמיה. איך האב אויך לגבי מאכן עבודה, זאגט מיר די תורה, וכל הנפש אשר תעשה כל מלאכה בעצם היום הזה, והאבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. האב איך דא א גזירה שווה, בעצם היום הזה, בעצם היום הזה. חוץ דעם האב איך נאך א איבריגע פסוק, ווי די גמרא האט עס אנגערופן ס'איז מופנה. און פאר דעם האב איך יעצט געלערנט זאלסטו וויסן, איך גיי אריבערנעמען די דינים פון מלאכה אריבער צו עינוי, און אזוי ווי ביי מלאכה איז דאס אוודאי געהעריגע לאו מיט די אזהרה מיט אלעס צוזאמען, נעם איך דאס אריבער צו עינוי, און איך קוק דאס אויך אן ווי א געהעריגע לאו, פאר דעם זאלסטו וויסן, במזיד באקומסטו כרת, בשוגג ביסטו חייב חטאת, עדים מיט התראה איז דא אויף דעם מלקות. דאס איז געווען די ערשטע תירוץ פון רבינא. און אויף דעם גייט די גמרא יעצט ווייטער, דבי רבי ישמעאל תנא, קומט דבי רבי ישמעאל און ער זאגט, איך האב נאך א תירוץ דערויף, און ער זאגט אזוי, נאמר כאן עינוי ונאמר להלן עינוי, ביי אונז ביי יום כיפור שטייט דאס ווארט עינוי, די זעלבע ווארט עינוי שטייט אויך ביי נערה המאורסה, וואס דארטן זאגט די תורה זאלסטו וויסן אז דער מענטש, מען האט מאנס געווען אזא פרוי, שטייט דארטן אין פסוק על דבר אשר ענה את אשת רעהו. און אויף דעם זעה איך דארטן, דארטן דאך אוודאי א לאו, ווי די תורה זאגט מיר קלאר און די תורה נוצט דארטן די לשון הלאו, אויב אזוי נעם איך דאס יעצט אריבער און איך מאך א גזירה שווה, און איך זאג אזוי ווי דארטן ביי נערה המאורסה איז דאס א געהעריגע לאו מיט די אזהרה מיט אלעס צוזאמען, נעם איך דאס יעצט אריבער צו יום כיפור, און איך זאג דיר זאלסטו וויסן יום כיפור איז אויך געווארן א לאו. און פאר דעם זאלסטו וויסן במזיד ביסטו חייב כרת אבער דאס ווייס איך שוין פונעם פסוק, ווי ווייס איך אבער די אזהרה שבו, ווי ווייס איך די חטאת, ווי ווייס איך די מלקות, אט דאס ברענג איך יעצט אריין פון נערה המאורסה. דאס איז געווען דא די תירוץ פון רבי ישמעאל. מה להלן לא ענש אלא אם כן הזהיר, אף כאן דא אויך ביי יום כיפור לא ענש אלא אם כן הזהיר. דאס איז געווען דעם צווייטן תירוץ. קומט די גמרא מיט א דריטן תירוץ, רב אחא בר יעקב אמר, רב אחא בר יעקב געבט נאך א תירוץ און ער זאגט, יליף שבתון משבת בראשית. זאגט ער אז מען קוקט ביי יום כיפור, נוצט זיך די תורה מיט א לשון שבת שבתון, שבת שבתון הוא לכם ועניתם את נפשותיכם. אז מען קוקט ביי שבת, שטייט אויך ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש לה'. מאך איך דא א גזירה שווה צווישן יום כיפור מיט שבת. און איך זאג דיר אזוי, מה להלן לא ענש אלא אם כן הזהיר, אזוי ווי ביי שבת איז דאס דער געהעריגע לאו מיט די אזהרה שבו. אויב אזוי, אף כאן לא ענש אלא אם כן הזהיר. דא אויך נעם איך דאס יעצט אריבער פון שבת, און איך זאג די גזירה שווה איז מיר מחבר שבת צו יום כיפור, און איך זאג אזוי ווי דארטן איז דא א לאו, מיט די גאנצע אזהרה מיט אלעס וואס ליגט אין דעם, נעם איך דאס אריבער צו יום כיפור, די ענין פון יום כיפור זאלסטו וויסן, אז דו גייסט עובר זיין, ביסטו עובר אויף א געהעריגע לאו, ס'איז דא א חטאת, ס'איז דא מלקות, אלעס איז דא אויף דעם. רב פפא אמר, רב פפא געבט א פערדן תירוץ, און ער זאגט, הוא גופיה שבת איקרי. איך דארף נישט צוקומען אז ס'איז א גזירה שווה, דארף נישט צוקומען צו דעם. נאר וואס, יום כיפור אליינס ווערט אנגערופן שבת. דכתיב תשבתו שבתכם, די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן, בתשעה לחודש בערב מערב עד ערב תשבתו שבתכם. רופט די תורה אן יום כיפור שבת. איז די מינוט יום כיפור ווערט אנגערופן שבת, שבת ווייסט מען דאך איז דאך א לאו, מיט א אזהרה מיט אלעס קלאפט ביי שבת, אויב רופסטו אן יום כיפור א געהעריגע שבת, אויב אזוי דארף איך נישט גיין זוכן אה ווי קען איך טרעפן א לאו וואס איך קען אימפארטירן אריבער צו יום כיפור. יום כיפור איז שבת, שבת שטייט דאך קלאר אז ס'איז א לאו, אויב אזוי ווייס איך יעצט אז יום כיפור האט א געהעריגע דין פון א לאו, און פאר דעם זאלסטו וויסן, בשוגג איז דא א חטאת, ס'איז דא מלקות, ס'איז א געהעריגע לאו, ווייל דאס פאלט אריין אין דיני שבת, אזוי ווי שבת איז א לאו, יום כיפור אליינס איז אויכעט א לאו ווייל יום כיפור איז א שטיק שבת. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, בשלמא רב פפא לא אמר כרב אחא בר יעקב. כ'קען זייער גוט פארשטיין רב פפא וואס ער האלט נישט פון רב אחא בר יעקב, דאס הייסט אונז האבן דא געהאט פיר תירוצים, אונז האבן געהאט אבער רב פפא מיט רב אחא בר יעקב וואס נוצן די זעלבע פסוקים, נאר וואס איינער נוצט עס פון א גזירה שווה שבת שבתון, און איינער זאגט ניין, די תורה אליינס רופט עס תשבתו שבתכם יום כיפור איז א גערופן א שבת. און אויף דעם זאגט די גמרא בשלמא רב פפא וואס ער האט נישט געהאלטן לא אמר כרב אחא בר יעקב אז מען לערנט עס ארויס פון שבת שבתון, זאגט ער פארוואס? דאמר זאגט ער נאכאמאל בשלמא רב פפא לא אמר כרב אחא בר יעקב דקרא דכתיב בגופיה עדיף, זאגט ער איך האלט, זאגט רב פפא, פארוואס זאל איך גיין צוקומען זאגן ס'איז א גזירה שווה, מיר איז אסאך געשמאקער זאגן, יום כיפור אליינס איז א שטיק שבת, אויב ס'איז א שטיק שבת דארף איך נישט צוקומען א גזירה שווה, איך ברענג עס אריין פון דארטן אזוי ווי דארטן איז א לאו דא איז אויך א לאו, ניין, יום כיפור איז א שטיק שבת, אויב ס'איז א שטיק שבת, אויב אזוי בין איך מסודר. אלא רב אחא בר יעקב, רב אחא בר יעקב, וואס ער לערנט למעשה יא פון א גזירה שווה, ער זאגט מען דארף צוזאמשטעלן די צוויי זאכן דא, ווי ער זאגט שבת שבתון און דאס connect מיך יום כיפור צו שבת, און נישט אז איך רוף יום כיפור אליינס א שבת, מאי טעמא לא אמר כרב פפא, אז דו דרש'נסט שוין דעם זעלבן פסוק, וואס גייסטו נישט לערנען אזוי ווי רב פפא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא מיבעי ליה לכדתניא, דעם פסוק דארף ער האבן פאר א צווייטע זאך, און די פסוק קען איך נישט איינטייטשן אז יום כיפור גייט ווערן יעצט אנגערופן א שבת, און ער זאגט אזוי, די פסוק זאגט אונז ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש, לכאורה אז איך קוק פון דעם פסוק, זאגט מיר די תורה ווען דארף איך גיין פאסטן? בתשעה לחודש, ניינטע פון תשרי, גיי פאסטן. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, יכול יתחיל ויתענה בתשעה, וואלט איך געמיינט, okay, תשעה קומט אריין, איך דארף יעצט גיין פאסטן. תלמוד לומר בערב, זאגט מיר די פסוק ניין, זאלסטו וויסן בערב, נישט גיין די ניינטע פאסטן, נאר בערב, די נאכט פון די ניינטע, דאס הייסט ווען די ניינטע ענדיגט זיך יענע נאכט, דעמאלטס דארפסטו אנגיין פאסטן. זאגט די גמרא אי בערב יכול משתחשך, אויב וואלט געשטאנען בערב, וואלט איך געמיינט די מינוט וואס די צענטע קומט אריין, ס'ווערט טונקל, די צענטע קומט אריין, יעצט מוזטו אנהייבן דיין תענית. תלמוד לומר בתשעה, זאגט מיר דאך די תורה פארט בתשעה. איז אויב אזוי הא כיצד וויאזוי קען דאס זיין? איז עס יא בתשעה אדער איז עס בערב? ווען דארף איך אנהייבן צו פאסטן? נאר דער תירוץ איז, מתחיל ומתענה מבעוד יום, דו הייבסט אן פאסטן מבעוד יום, דו הייבסט אן פאסטן ווען עס איז נאך די ניינטע, אוודאי די תענית איז אויפן צענטע, ווען דארפסטו אנהייבן? בתשעה, דו הייבסט אן פון תשעה. מכאן שמוסיפין מחול על הקודש, פון דא זעה איך אז איך לייג צו מחול על הקודש, איך קען נישט אנהייבן יום כיפור דעם תענית די מינוט וואס ווערט נאכט פון די צענטע, איך מוז אריינלייגן א חלק פון בתשעה אויך אין דעם. זאגט די גמרא ווייטער אין לי אלא בכניסתו, פארשטיי איך עס זייער גוט ווען איך הייב אן דעם תענית מוז איך אביסל צוריק גיין אביסל אריין גיין אין דעם ניינטן טאג, ביציאתו מנין, ווי ווייסט אז מוצאי יום כיפור דארף איך אביסל אריין שלעפן די נעקסטן טאג, אין די נעקסטע נאכט דאס הייסט, אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר מערב עד ערב, און עד ועד בכלל, דאס הייסט עד ערב, די נאכט די מוצאי יום כיפור, א חלק פון מוצאי יום כיפור נאכט, דאס דארפסטו אויך אריינרעכענען אין דיין תענית. איז זעה איך יעצט דא אז יום כיפור דארף איך צולייגן סיי פון פאר יום כיפור און סיי מוצאי יום כיפור, פון ביידע זייטן דארף איך אביסל צולייגן צו יום כיפור. אבער אין לי אלא יום כיפורים, דאס פארשטיי איך יעצט נאר די פסוק רעדט פון יום כיפור, און יום כיפור איז דא א מצוה פון תוספות. אבער שבתות מנין, ווי ווייסט א נארמאלע שבת איז אויך דא די מצוה? תלמוד לומר תשבתו, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן תשבתו. אין לי אלא שבתות, ימים טובים מנין, פארשטיי איך זייער גוט שבתות, תורה זאגט מיר תשבתו לייגסטו מיר צו א שבת אויכעט, אבער איך פרעג א נארמאלע יום טוב אפשר דעמאלס דארף מען נישט צולייגן מחול על הקודש, תלמוד לומר שבתכם, זאגט מיר די תורה ניין שבתכם, זאלסטו וויסן הא כיצד, כל מקום שנאמר שבות, יעדעס מאל ווען די תורה רעדט פון שבות, די תורה זאגט מען דארף יעצט רוען מען קען נישט מאכן קיין מלאכות, זאלסטו וויסן מוסיפין מחול על הקודש, דארף מען צולייגן מחול על הקודש. און פאר דעם זאגט רב אחא, דו פרעגסט מיך פארוואס איך האב נישט געלערנט אזוי ווי רב פפא, פארוואס איך וויל נישט אנרופן דעם יום כיפור אליינס א שבת, ווייל די תורה ענדיגט דאך מיטן פסוק תשבתו שבתכם. תירוץ איז, דער פסוק קען איך נישט גיין נוצן, איך קען נישט זאגן דער פסוק תשבתו שבתכם קומט צו זאגן אה יום כיפור ווערט אנגערופן א שבת. ניין, ווייל דאס דארף איך האבן צו אויסלערנען אז ס'דא תוספות שבת אויף יום כיפור, תוספות שבת אויף יום טוב, תוספות שבת אויף שבת אליינס. אויב אזוי קען איך נישט אויסטייטשן דעם פסוק רעדט זיך פון יום כיפור. אלא מאי, ווי ווייס איך יא אז יום כיפור איז דא א לאו? תירוץ איז פון שבת שבתון די גזירה שווה. אבער צו זאגן אז דער סוף פונעם פסוק, דאס לערנט מיך אויס זאלסטו וויסן יום כיפור ווערט אנגערופן א שבת, ניין דאס קען איך נישט טון ווייל איך דארף האבן דער פסוק פאר א צווייטע לימוד. פרעגט די גמרא יעצט צוריק, ותנא דעצם עצם, האי בתשעה לחודש מאי עביד ליה? פרעגט ער אזוי, אונז האבן דאך געהאט פריער די ערשטע שיטה, ווי מ'האט אויסגעשמועסט, האבן מיר געזאגט אז בכלל די גאנצע גמרא פון עמוד א' האט געשמועסט, ווי ווייס איך אז תוספת יום הכיפורים, צו ס'איז יא דא כרת אויף דעם, צו ס'איז נישט דא כרת אויף דעם, איז דא אויף דעם מלקות אדער נישט דא מלקות אויף דעם? און אויף דעם האט די גמרא געברענגט דריי פסוקים, יעדעס מאל האבן געזאגט, תורה זאגט אונז בעצם, כרת איז נאר בעצם היום הזה, נאר אויף יום כיפור אליינס. די זעלבע זאך איז אויך אויף מלקות, זאגט מיר די תורה בעצם. דאס הייסט די תורה דא, די גמרא האט פארשטאנען אז פארוואס זאגט מיר די תורה קלאר דאס ווארט בעצם היום הזה, ווייל די תורה וויל דיר מסביר זיין זאלסטו וויסן, איך ווייס ס'איז דא א צד צו זאגן אז מ'דארף אנהייבן יום כיפור פארדעם, און דו וואלטסט געמיינט דעמאלטס גייסטו עובר זיין, און דו ביסט חייב כרת במזיד, ביסט חייב מלקות בשוגג. אויף דעם זאג איך דיר ניין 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 זאלסטו וויסן ביסט נישט, זאלסטו וויסן ניין ס'נישט דא די עונשים דארטן, זאגט מיר די תורה בעצם. דאס הייסט די גמרא האט פארשטאנען אז ס'איז דא א דין מ'דארף צולייגן תוספות יום כיפורים, אבער די בעצם זאגט מיר קיין שטראף וועסטו נישט באקומען אויף יענע תקופה. דאס הייסט יענע פסוק אדער די פסוקים דארט אין די גמרא די די תנא האט שוין פארשטאנען אז מ'דארף צולייגן צו יום כיפור, און איך האב נישט געדארפט האבן דעם פסוק וואס זאגט אונז דא מערב עד ערב און די פסוק לערנט מיך אויס אז איך מוז צולייגן צו יום כיפור. און אויב אזוי פרעג איך דיך, אויב לערנט ארויס פון די ווארט בעצם אז ס'איז דא א דין פון תוספות יום כיפורים, וואס מאכסטו מיט יענעם פסוק יעצט ושבת שבתון היא לכם, וואס ביז יעצט האבן געזאגט די פסוק קומט צו זאגן אז ס'איז דא א דין פון תוספות שבת, תוספות יום כיפורים. זאגט די גמרא ותנא דעצם עצם, האי בתשעה לחודש מאי עביד ליה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא מיבעי ליה לכדתני חייא בר רב מדיפתי, דתני חייא בר רב מדיפתי ועניתם את נפשותיכם בתשעה, דער פסוק זאגט אונז ועניתם את נפשותיכם בתשעה, וכי בתשעה מתענין, וואס מען פאסט עפעס אויפן ניינטן? והלא בעשור מתענין, מען דארף דאך פאסטן אויפן צענטן, אלא לומר לך כל האוכל ושותה בתשיעי, מעלה עליו הכתוב כאילו התענה תשיעי ועשירי. נאר וואס די תורה וויל דיך אויסלערנען זאלסטו וויסן ועניתם את נפשותיכם בתשעה, נישט אז דו גייסט physically פאסטן, פארקערט דו גייסט זיך צוגרייטן צום פאסטן, דו גייסט עסן, דו גייסט מאכן זיכער דו וועסט האבן כח פאר יום כיפור, און דעמאלס זאלסטו וויסן, ביסטו אנגערעכנט כאילו ועניתם את נפשותיכם בתשעה. דארף איך האבן די פסוק צו זאגן ס'דא א דין פון תוספות יום כיפורים? ניין. דאס קען איך אויסלערנען פון די ווערטער וואס די פסוק זאגט מיר בעצם, די תורה זאגט מיר די שטראף איז אייביג נאר אויף יום כיפור אליינס. הייסט ס'איז דא א תקופה פארדעם אדער א תקופה נאכדעם וואס דו וואלטסט געמיינט ס'איז דא א דין יום כיפור, אבער א שטראף באקומסטו נישט. דאס הייסט די פסוק האט שוין אליינס פארשטאנען אז ס'דא א דין פון תוספות, וואס לערן איך פון דעם פסוק? זאלסטו וויסן אז איינער וואס גייט פאסטן כל האוכל ושותה בתשיעי מעלה עליו הכתוב כאילו התענה תשיעי ועשירי. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, אכל אוכלין שאין ראויין לאכילה, האבן געזאגט אין די משנה איז געשטאנען א מענטש וואס גייט עסן אוכלין וואס מען קען בעצם נישט עסן, ביסטו נישט חייב. אמר רבא, זאגט רבא, כוס פלפלא ביומא דכיפורי, פטור. א מענטש וואס האט געקייט פעפער, פעפער, וואס מען spiced זאכן דערמיט, זאלסטו וויסן פטור, דאס איז נישט קיין עסן, אויף דעם ביסטו פטור. כוס זנגבילא, א מענטש וואס האט געקייט זנגביל איז ginger, ביומא דכיפורי, פטור, ביסטו אויכעט פטור. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קשיא, היה ר' מאיר אומר ממשמע שנאמר וערלתם ערלתו את פריו איני יודע שעץ מאכל הוא. די פסוק זאגט אונז אינטערעסאנטע זאך, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם ערלתו את פריו שלש שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל. וואס פעלט מיר אויס די ווערטער דא כל עץ מאכל? וואס הייסט? יא איך ווייס מ'רעדט דא פון א פרוכט. ווי וואקסן פרוכט? אויף א בוים. וואס די כל עץ מאכל? וואס לייגסטו מיר דא צו דא? איני יודע שעץ מאכל הוא? נאר וואס? אלא מה תלמוד לומר עץ מאכל, וואס יא וויל די תורה מיר זאגן מיט עץ מאכל? זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז עץ שטעם עצו ופריו שווה, ס'איז דא א בוים וואס זיין האלץ מיטן פרוכט האט די זעלבע טעם, הוי אומר וואס איז דאס זה פלפלין? דאס איז פעפער. ללמדך שהפלפלין חייבין בערלה, זאלסטו וויסן אז פלפלים איז אויך חייב בערלה, ואין ארץ ישראל חסרה כלום און גארנישט פעלט נישט אין ארץ ישראל, שנאמר לא תחסר כל בה אז גארנישט פעלט נישט אין ארץ ישראל. פון דעם וואס דו ביסט מיר מחייב אויף פעפער ערלה, ערלה בין איך נארמאל נאר חייב אויף א זאך וואס איך קען עסן. איז איין מינוט. דא זאגסטו מיר א איד וואס גייט עסן אויף יום כיפור פעפער, אה דאס הייסט נישט געגעסן דאס איז נישט קיין עסן, פאר דעם ביסטו נישט חייב. פון די אנדערע זייט ביסטו מיר מחייב ערלה. ווי קען עס זיין? איז עס אן עסן אדער איז עס נישט קיין עסן? וואס טוט זיך דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא, נישט קיין קשיא, לא קשיא, הא ברטיבתא הא ביבשתא, ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז נאך נאס, קען מען עס עסן, און דאס איז טאקע וואס די תורה איז דיך מחייב אויף דעם ערלה, הא ביבשתא אז ס'איז שוין אינגאנצן אויסגעטריקנט, קען מען שוין נישט עסן, אויף דעם ביסטו יום כיפור טאקע פטור. אמר ליה רבינא למרימר, והאמר רב נחמן, האי המלתא דאתו ביה הינדאי, עפעס אזא paste וואס מ'האט געמאכט פון דזשינדזשער מיט האניג צוזאמען, שריא, זאלסטו וויסן נישט דא קיין דין פון בישול עכו"ם אויף דעם, ס'איז א זאך וואס מ'קען עסן רויערהייט אויכעט, איז אפילו ס'איז געווארן געקאכט דורכן גוי, דאס מאכט מען נישט אויס. ומברכינן עליה בורא פרי האדמה מ'דארף מאכן א נארמאלע ברכה אויף דעם. זע איך דאך דא. די גמרא זאגט פארוואס בין איך נישט עובר אויף בישולי עכו"ם ווייל מ'קען עס עסן רויערהייט אויכעט. איין מינוט מ'רעדט פון זאנגוויל, דזשינדזשער, איך האב געמיינט דאס איז נישט קיין עסן. וואס זאגסטו מיר דא? אה, ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון בישול עכו"ם, נישט קיין בישולי נכרים, פארוואס? ס'איז okay ווייל מ'קען עס עסן רויערהייט. איך האב געמיינט מ'קען עס בכלל נישט עסן, וואס טוט זיך דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא ברטיבתא הא ביבשתא, אז ס'איז נאס קען מען עס עסן, אויב ס'איז טרוקן קען מען עס נישט עסן. תנו רבנן, אכל עלי קנים, פטור, אויב האט ער געגעסן אזעלכע בלעטלעך פון reeds, אזעלכע שטעקענעס וואס וואקסן, אויף דעם ביסטו פטור. לולבי גפנים, אז דו גייסט צו א וויינגארטן, נעמסט דארטן אראפ פון די גפנים, נעמסט אראפ די בלעטלעך דארטן, אויף דעם ביסטו יא חייב. זאגט ער, אלו הן לולבי גפנים, פון וואס רעדט מען דא, אמר רבי יצחק מגדלאה, כל שלבלבו מראש השנה עד יום הכיפורים. דאס הייסט אויב ס'איז געווארן געוואקסן דארטן אין די תקופה, ס'האט זיך אויסגעשפראצט צווישן ראש השנה און יום כיפור, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע א זאך וואס מ'קען עסן און פון דעם ביסטו חייב. רב כהנא אמר, רב כהנא זאגט כל שלושים יום, ס'איז נישט נאר אויב ס'איז געוואקסן ממש צווישן ראש השנה און יום כיפור דעמאלטס ביסטו עובר, אויב דרייסיג טעג דאס איז נאך אלץ א מאכל. אבער זאגט די גמרא ניין תניא כוותיה דרבי יצחק, מגדלאה אז וואס אכל עלי קנים פטור ביסטו טאקע פטור, ועלי גפנים ביסטו חייב, ואלו הן לולבי גפנים, ווילסטו וויסן וואס מיינט לולבי גפנים, כל שלבלבו מראש השנה ועד יום הכיפורים, דאס איז נאר זאכן וואס זענען געוואקסן צווישן ראש השנה און יום כיפור אזוי יונג, דאס הייסט טאקע נאך א מאכל דעמאלטס קען מען עס עסן, אבער אויב ס'איז מער ווי דאס, דאס איז נישט קיין מאכל קען מען עס נישט עסן. געשטאנען אין די משנה שתה ציר או מראות פטור, אז א מענטש וואס גייט עסן פיש זאפט, אזא עפעס א sauce אדער מראות איז זיך די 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 פעטנס וואס זענען ארויסגעקומען פון די פיש אויף דעם ביסטו פטור. און האבן געזאגט וואס איז די חידוש? הגם ס'נישט קיין עסן אבער מ'קען מטבל זיין מיט דעם, כ'קען נעמען א ברויט אביסל איינטונקען אין דעם, איז דאך דא עפעס א וועג וואס מ'קען עס עסן, נאכאלץ דו גייסט פשוט טרינקען אויף דעם ביסטו פטור. אויף דעם זאגט די גמרא הא חומץ, קען איך דאך מדייק זיין אבער אויב ס'איז חומץ דעמאלטס ביסטו חייב. אויף דעם זאגט די גמרא מתניתין מני, זאגט די גמרא רבי, דאס איז רבי, דתני רבי אומר, חומץ משיב את הנפש, חומץ דערקוויקט דעם נפש, און פאר דעם די מינוט דו גייסט זיך דערקוויקן אויף יום כיפור, אויב אזוי האסטו דיך נישט מענה געווען, ביסטו חייב. דערציילט די גמרא אז דרש רב גידל בר מנשה מבירא דנרש אז אין הלכה כרבי, ער האט גע'פסק'נט ניין, הלכה אזוי ווי רבי? ניין, הלכה נישט אזוי ווי רבי, א מענטש וואס טרינקט חומץ יום כיפור ניין, אויף דעם ביסטו נישט עובר. זיי האבן געהערט ווי ער זאגט עס אז די הלכה נישט אזוי ווי רבי, איז לשנה נפקא כולי עלמא מזגא ושתו חלא, איז די גאנצע עולם געגאנגען יום כיפור, מ'האט גענומען חומץ, מ'האט עס אויסגעמישט מיט אביסל וואסער, און מ'האט געזאגט אה, חומץ איז נישט קיין טרינקען, אויב אזוי קען מען זיך גיין דערקוויקן מיט דעם אויף יום כיפור. שמע רב גידל האט עס רב גידל געהערט ואיקפד האט זיך מורא'דיג אויפגערעגט, אמר האט ער געזאגט, אימר דאמרי אנא דיעבד, ווען האב איך געזאגט אז אז דאס הייסט נישט קיין טרינקען, דאס איז נאר בדיעבד, לכתחילה מי אמרי, איך האב דאך נישט געמיינט צו זאגן דו קענסט יעצט גיין נעמען א גלאז און גיין אביסל אויסמישן מיט וואסער און גיין טרינקען אה ס'איז נאר חומץ, אוודאי נישט. אימר דאמרי אנא פירתא, וואס האב איך געזאגט אביסל, טובא מי אמרי, אסאך דו גייסט דא טרינקען יום כיפור א גלעזל חומץ, דאס האב איך געזאגט דאס אז אין הלכה כרבי, פשט איך האב עס מתיר געווען קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט יעצט. אימר דאמרי אנא חי, מזוג מי אמרי, איך האב געזאגט ווען ס'איז רוי, ממש חומץ אליינס, אבער אויסגעמישט מיט וואסער האב איך עפעס געמיינט? אוודאי נישט. איז האט געזען וואס פאר תקלה איז ארויסגעקומען, ער האט געזאגט פשוט אין הלכה כרבי האט ער נאר געוואלט צו זאגן אז ער מאכט עס אזוי זאג איך ניין אין הלכה כרבי. פון דעם האבן זיי אזוי literally גענומען זיינע ווערטער זאגן אה אין הלכה אבער זיי גייען עס טרינקען יום כיפור. און דעם האט זיך אויפגערעגט אז נישט דאס וואס זיי האבן דא אויסגעטייטשט איז וואס ער האט טאקע געמיינט.